hlau uas hnyav thiab tej tsheb tej uas lawv coj tuaj siv nyob rau pem lub hauv dej Paj Cab pem no, ces lawv yuav tsum muab rau lub nkoj hlau loj loj no thauj tuaj mus xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, tam sim no peb txav ze zuj zus tuaj rau sab hauv dej Paj Cab lawm. Lub hav peb tab tom pom ntsia ntsoov tim cov npoo av liab ploog tim no. Tim no yog lub hav dej Huab Ib Xub nyob rau tim no na. Thaum ub cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ntawm lub zos Huab Ib Xub yog nyob lub hauv hav no lawm pem lawm. Ntawm no yog tig los mus rau sab yuav los mus rau pem zos Huab Ib Moob lawm. Cov tsev peb pom dawb vog nyob rau ntawm lub pov roob los yog lub dos ntawm no. Ntawm no yog cov kwv tij neej tsa Hmoob, lawv nyob rau tom lub zos Xias Ngeb uas lawv ib txwm nyob hauv lub zos Huab Ib Xub peb pom nram lub hav nrad dhau los mus lawm. Es lawv khiav mus nyob rau sab Xias Ngeb qaum Xam Pas Toos pem, lawv rov qab tuaj nyob rau ntawm lub dos no, tuaj nyob ua tej liaj tej teb rau sab qub zej qub zog ib puag ncig ntawm no na kwv tij neej tsa. Txoj kev lawv nrau sab Vias Cas tuaj mus rau tom Pob Zeb Tsov, tuaj mus ua tus ntswg pas dej tauv thib ob no yog nrau tuaj rau puag tim ceg roob Phuv Xev laug kawg nkaus puag nram tw roob no xwb. Nej pom txoj kev liab ploog raws ntug dej puag tim no na. Txoj no yog txoj ncauj kev tuaj sab Vias Cas, hla rau tom sab Huab Ib Mob tuaj mus Pob Zeb Tsov, sab Vaj Vias tod tuaj na. Txoj kev liab ploog li nej pom ntawm no. Ntawm no yog tsoom fwv Thaib nrog rau neeg txawv teb chaws ob peb pab, lawv tuaj pab ua tus khaj Nab Nkeej ob pub rau tsoom fwv Nplog. Li nej pom tam sim no txoj kev no, txoj kev tuaj sab Vias Cas tuaj. Raws sab ntug dej taw roob Phuv Xev no yeej ua kev liab ploog xwb nej pom no, nce toj ua ntu zus no los mus li no lawm. Tej tsag av liab vog tim no yog tej kev tsheb uas lawv nrau tuaj sab Pob Zeb Tsov hla tuaj rau ntawm lub taw roob Phuv Xev no, ces xiav raws sab taw roob Phuv Xev no nce toj mus rau puag pem hauv dej sib tshuam lawm. Tej kev no lawv kuj tsis ua yooj yim na. Thaum ub peb tsis xav txog hais tias nyob rau ntawm tej no yuav muaj kev tsheb tuaj txog li tam sim no. Tiam sis niaj hnub tam sim no kev tsheb kuj ti nkaus ib yam li peb pom no lawm kwv tij neej tsa. Tam sim no peb ho yuav tig los mus rau pem sab Huab Ib Mob na, qhov no yog tig los mus rau pem sab Huab Ib Mob lawm. Cov tsev peb pom dawb vog ntawm no yog cov tsev cov kwv tij Nplog lawv tuaj ua rau cov kab mab koos uas tuaj ua tej kev thiab mus ua lub khaj fais fab pem no nyob xwb. Ib yam li lub zos peb tab tom pom dawb paug ntsia ntsoov ntawm no, yog nyob rau ntawm lub zos Huab Ib Mob uas Taj Xeem Zam Xyooj lub zos nyob rau ntawm no. Tam sim no nyob rau hauv no lawv tuaj nrau ua ib qhov chaw ua vaj ua tsev nyob xws li peb pom ntawm no. Ntawm no lawv hu ua camp ib no na, nyob rau hauv no cov kab mab koos los puas yog cov neeg tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm tus khaj Nab Nkeej ob ntawm no tuaj nyob rau hauv no coob kawg nkaus li xws li peb pom cov tsev dawb vog ntawm no puav leej yog ua rau neeg nyob tag nrho huv. Niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav tsis coj peb nqis mus rau hauv lub zos Huab Ib Mob hauv no, vim nyob rau hauv no lawv muaj ntau tsav ntau yam khoom zoo nyob rau hauv no, yog li lawv txwv tsis pub peb nkag mus rau hauv no. Kuv yuav coj peb saib ib puag ncig sab nraum no, xws li peb pom ntawm no yog lub qub zog Huab Ib Mob uas Taj Xeem Zam Xyooj lub zos, es nws tshais pem lub zos Huab Ib Duaj pem los nyob rau qhov no. Tam sim no tsev ntau kawg nkaus li na, dawb vog li peb pom no xwb na. Nyob rau hauv no nws muaj tsheb, muaj tab laj, muaj khoom noj khoom haus, lawv tej khoom ua hauj lwm puas tsawg, kuv nyob tag nrho rau hauv no na. Niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no peb lub nkoj tab tom khiav yeev los hla ntawm lub zos Huab Mob no mus rau pem lub zos hauv dej Huab Dwaj, yuav nce mus rau sab hauv dej Paj Cab tshuam Nab Naj Nab Thoo lawm na kwv tij neej tsa. Lub zos ntawm no yog lub zos Huab Mob uas nyob rau ntawm Taj Xeem Nram Xyooj lub zos. Peb tab tom hla Taj Xeem Nram Xyooj lub zos ntawm no mus rau lub zos Huab Dwaj ces peb yuav mus rau pem hauv dej Paj Cab sib tshuam pem, peb yuav mus xyuas dej tshuam pem ib pliag nyob rau sab pem ne kwv tij neej tsa. Ntawm no peb ho tig ntsia rau sab tim taw roob Nab Poob nqis los mus yuav puab rau sab hav Phoom Pij, sab qab zog Huab Dwaj ntawd lawm na kwv tij neej tsa. Ib yam li tej tsev peb pom nyob dawb vog tim tej npoo av uas pov roob ntug dej ntawm no, yog cov niam txiv kwv tij neej tsa mab sua lawv tuaj nyob ua tsev cuab ntses na cov tsev no. Lub nqaj qaum roob no yog lub roob Nab Poob laug los mus rau sab nram hav Keeb Qha sab nrad, los rau sab pem no ces yog los rau sab pem hav Phoom Pij lawm na. Lub hav Phoom Pij ces yog lub hav peb tab tom ntsia ntsoov tam sim ntawm no na. Ntawm no yog lub hav Phoom Pij ntawm no na. Lub hav Phoom Pij ces yog nyob ntawm qhov peb tab tom ntsia ntsoov cov pob zeb dawb vog ntawm no. Ntawm no lawv nrau ib txoj kev nce lub roob Phoom Pij ntawm no mus tawm plaws rau qab tsuas daj uas yog lawv nrau mus txiav cov ntoo los sis yog cov maib thoj no thauj hla hauv lub pas dej tauv no coj los mus rau sab Vias Cas lawm kwv tij neej tsa. Lub kwj ha Phoom Pij ces yog nyob rau ntawm qhov peb ntsia ntsoov tam sim no ntag na. Thaum peb tab tom caij nkoj raws tus dej nce toj txog ntawm no, peb yuav pom neeg cuab ntses zom zaws li no na. Li peb pom ntawm no yog cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tuaj nyob cuab ntses rau ntawm hav dej ntawm no. Ntawm no los kuj yog lawv cuab ntses thiab tab tom coj ncoj moo li peb pom ntawm no na. Niam txiv kwv tij neej tsa, ib yam li peb tab tom ntsia ntsoov los tim no, ntawm qhov lub me nyuam dawm qhov roob ntsuab ntsuab no sab nraud peb ntsia zoo li cov txiv yeem lub nyob pem no yog lub zos Poom Xas Tas nyob rau pem no na. Kuv yuav coj peb mus xyuas lub zos Poom Xas Tas ib pliag rau sab pem no. Niam txiv kwv tij neej tsa, ib yam li peb tab tom ntsia ntsoov los ntawm no, ntawm no yog lub zos Poom Xas Tas ntag na, thaj chaw peb ntsia ntsoov ntawm no. Qhov tam sim no peb ntsia ntsoov ntawm no ces yog lawv lub qub zos Poom Xas Tas lawm. Ntawm no tseem tshuav muaj ib co ntoo zoo li peb pom no, zoo li yog cov ntoo uas lawv cog nyob rau hauv lub zos no. Ntawm no ces yog zos Poom Xas Tas ntag na, uas nyob rau sab ntug dej ntawm lub zos Huab Dwaj sab tim ub, es qab zog Huab Dwaj nram no. Ib pliag no kuv coj peb nqis mus xyuas hauv no seb puas tshuav dab tsi nyob rau hauv lub zos Poom Xas Tas no lawm. Niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no peb sawv nyob rau hauv lawv lub zos Poom Xas Tas lawm. Li tej peb pom ntawm no, ntawm no yog ib koog txiv nkhaus taw nrog rau txiv maj kham cog nyob rau hauv lub plawv zos Poom Xas Tas. Ntawm no kuj tsis paub zoo hais tias yog leej twg cog thiab yog leej twg lub qua tsev nyob rau thaj chaw ntawm cov txiv no. Tiam sis thaum tus tswv nws pom dheev lawm, nws yuav rov qab nco txog tias thaj chaw no, tej xyoob ntoo no yog nws qhov chaw nyob thiab cov txiv no yog nws ob txhais tes cog. Ntawm no yog cov txiv nkhaus taws na, xws li peb pom no. Ho tsob nplooj mos mos nyob rau hauv nruab nrab no yog tsob txiv maj kham. Tam sim no tsuas tshuav tej xyoob ntoo zoo li no nyob rau hauv no lawm xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no ib yam li peb ntsia ntsoov ntawm no, yog nyob rau ntawm lawv lub plawv zos Poom Xav Tas. Qhov no yog qhov tus tus nyob rau ntawm lawv lub plawv zos kiag. Hauv no yog ib lub qub qua tsev na, qhov no tus yees hauv no. Tam sim no nyob rau hauv lub zos Poom Xav Tas no, ces tsuas pom tej me nroj tsuag fab nywj hno li no lawm xwb. Yog nej rov qab pom nej yuav tsis paub lawm na kwv tij neej tsa. Nyob li hauv tej no puav leej yog nyob rau hauv lawv tej plawv zos tag nrho huv si. Tiam sis peb kuj tsis paub tias yog leej twg lub qua tsev nyob rau qhov twg, vim tias fab tag ib yam li peb pom no lawm. Tam sim no muaj ib txoj kev ib yam li peb tab tom ntsia ntsoov ntawm no nce nram qab zos Poom Xav Tas ntug dej nrad tuaj mus rau saum lawv cov tsev dawb vog puag ta peb pom uas cov kas mab kos lawv nyob ua hauj lwm saud. Ntawm no lawv hu ua Camp 2 no na kwv tij neej tsa. Ho ib yam li peb tab tom pom ntawm no yog ib tsob txiv cuab thoj lawv cog nyob rau ntawm plawv zos no. Ntev thiab luv peb tsis paub hais kawg, txiv cuab thoj laus tag zoo li no lawm. Tam sim no tseem tshuav tej txiv cuab thoj no nyob rau tej plawv zos zoo li peb pom no. Txog lub caij txi kuj tseem txi tuaj txog thaj chaw no, tseem tau cov txiv no noj thiab na kwv tij neej tsa. Es cov tsev dawb vwj vog ntawm no, ntawm no yog lawv tuaj ua ib co tsev rau tej kas mab kos sawv daws tuaj nyob rau thaj chaw ntawm no, es yuav ua tej kev ntawm no mus rau pem lub khuaj Nab Naj pem, thiab ho mus nyob ua hauj lwm rau sab pem khuaj Nab Naj pem rov qab los pw rau ntawm no. Ntawm no lawv hu ua Camp 2 no ne qhov no na, niam txiv kwv tij neej tsa. Niam txiv kwv tij neej tsa, ib yam li peb tab tom pom lub hav ntawm no, yog lub hav uas Poom Xav Tas ntawd na, es nyob rau ntawm lawv lub zos Poom Xav Tas sab ntug zos ntawd ntag na kwv tij neej tsa. Yog thaum nej pom dheev tej kaum dej kaum hav tej pov roob no lawm, yeej tsis tau txawv deb thaum ub kiag li. Nej yuav rov qab nco txog lub neej thaum peb los nyob rau ntawm lub zos Poom Xav Tas no, es sawv daws los nyob ua vaj ua tsev nyob sib dais sov sib so. Tawm rooj plaws peb sib tw nce nkoj nqis rau nram pas dej tauv mus rau sab Nab Khuaj lawm. Peb yuav hla ib lub zos mus rau ib lub zos los peb yuav siv nkoj xwb. Nyob rau tej zej zog no sawv ntxov tsees, peb yuav hnov tej me nkoj cav khiav nrov zom zaws hauv tej nplaim dej. Kho siab khuav xwb kwv tij neej tsa, rov qab los pom tej qub zej qub zog nphob tsib tsum, ciaj mis hav nroj hav tsuag ntsuab xwb xiab zoo li peb pom ntawm no. Kho siab kawg kwv tij neej tsa. Kuv coj peb ncig xyuas lub zos Poom Xav Tas xaus li no xwb, peb ho yuav hla mus rau Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, tam sim no peb sawv nyob rau ntawm lawv qab zos Poom Xav Tas cov pob zeb ntawm ntug dej no, ntsia ntsoov mus rau sab puag tim zos Huaj Dwaj lawm. Txoj kev nkoj uas peb yuav mus rau tim lub zos Huaj Dwaj yog mus li ntawm kab dej peb pom ci npla qhov no nce toj no rau pem lawm. Niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no peb lub nkoj tab tom khiav yeev hla rau ntawm lub zos Poom Xav Tas mus rau pem lub zos Huaj Dwaj lawm na kwv tij neej tsa. Lub zos Huaj Dwaj nyob rau ntawm qhov peb ntsia ntsoov tam sim no ntawm no ntag kwv tij neej tsa. Ntawm no ntag na, zos Huaj Dwaj na, peb yuav mus rau ntawm no ntag na, tam sim no na. Thaum peb caij nkoj txog ntawm tej ntug dej ntawm no, peb yuav pom muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws khiav nkoj dub vog lossis yog cuab ntses kaw ntsia rau ob sab tus dej ntawm no na. ntawm lawv tab tom tuaj cuab moo nyob rau kab dej ntawm no, lawv hais tias cov neeg kuj nyiam laim moo heev. Yog li ntawd ib chim tav lub caij uas lawv laim moo coob coob ntawd kuv yuav coj peb los xyuas lawv laim moo ntawm no ib pliag saib puas mag ntses li thaum ub lawm tib neeg tsa. Tam sim no peb lub nkoj khiav tuaj nres kiag rau ntawm ntug zos Huab Dwaj ntawm no na kwv tij neej tsa na. Tam sim no peb los nres nkoj lawm. Sij hawm tam sim no peb lub nkoj tab tom los nres kiag rau ntawm sab ntug zos Huab Dwaj ntawm no lawm. Kuv yuav coj peb mus ncig xyuas lub zos Huab Dwaj ntawm no ib pliag tso, peb mam li dhau mus rau sab pem hauv dej Paj Cab pem kwv tij neej tsa. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, zaum no peb tuaj txog ntawm lub zos Huab Dwaj Paj Cab ntawm no tiag tiag lawm. Ib yam li peb tab tom saib ntawm no, ntawm no yog ces roob uas los pem zos Huab Dwaj los puab rau sab nraum pas dej tauv uas tus niam dej nce mus rau sab pem hauv dej Paj Cab lawm. Yav ntuj thaum ub nyob rau ces roob no nws yeej zoo li peb pom no, tiam sis tsis muaj leej twg nyob, vim hais tias ces roob no thaum lub caij dej puv dej kuj nyab thiab. Yog li sab no peb tsis nyob, peb nyob rau pem qhov siab zog uas peb tab tom tig los ntsia ntsoov pem no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob, nyob li ib yam peb tab tom pom ntsia ntsoov ntawm lub dawm es cov tsev dawb vog ntawm no, sab zos no yog sab zos uas Ntsuab Vaj Txhim nyob mus rau nrog rau Vam Hawj Muas, Tsav Kim Yaj. Lawv sawv daws kuj los nyob ua ib pab ib pawg Hmoob Lauj, Hmoob Yaj, Hmoob Muas, txhua txhua xeem kuj nyob sib xyaw ntxoj xyaw ntxaws nyob rau qhov no thiab kwv tij neej tsa. Ntawm cov tsev peb tab tom pom dawb vog ntawm no, lawv tuaj ua nyob kiag rau ntawm koog tsev uas thaum ub sawv daws ua zej ua zos nyob rau hauv no na kwv tij neej tsa na. Hauv no ces yog Tsav Kim thiab Ntsuab Vaj Txhim los mus rau coob coob tus neej tsa sawv daws nyob rau hauv no. Ho tig los mus rau ntawm qhov peb pom ntawm npoo roob es tsob vaj khaum loj loj peb tab tom ntsia ntsoov ntxhov ntxhov ntawm no, yog Vam Hawj Muas lub tsev nyob rau ntawm no. Tsob ntoo vaj khaum loj loj tam sim no peb pom ntxoov nyos ntawm no, yog Vam Hawj Muas ua tus cog tseg ne kwv tij neej tsa. Thaum peb rov qab pom tsob ntoo vaj khaum no lawm, peb yuav nco txog Vam Hawj Muas ib zaug ntxiv thiab. Nyob rau ntawm sab qaum vaj khaum no mus rau sab pem taw roob pem, yog Txoov Hawj Muas, lawv kuj nyob muaj ob peb yig rau sab pem no thiab kwv tij neej tsa. Ntawm no ho yuav hla los mus rau tim sab tim hav, lub kwj ha ntawm no hla los mus rau sab tim no lawm. Ib yam li peb tab tom tig los mus saib rau pem lub me nyuam hauv hav pem no, es cov nyuj thiab twm noj zaub zom zaws ntawm no los rau sab pem no. Lub me nyuam dawm roob peb tab tom ntsia ntsoov ntawm no, yog lub dawm roob uas Xaiv Tsu Yaj thiab Caiv Vuab Yaj lawv cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd. Lub pov roob uas peb tab tom pom ntsia ntsoov ntawm lub me nyuam dawm pov roob peb pom ntawm no, ho hla ntawm no los mus rau sab tim no, yog los mus rau lub me nyuam dawm pov roob sab tim uas no yog ntawm Paj Cai Yaj thiab Taj Xeem Zam Xyooj Yaj, Npuag Vaj Yaj, Npliaj Riam Yaj lawv nyob rau lub pov roob uas peb pom tam sim ntsia ntsoov ntawm no na kwv tij neej tsa. Taj Xeem Zam nyob rau sab npoo roob qhov dai dai tsag pem no kiag lawm. Ntawm no na, Taj Xeem Zam lawv nyob ua ib pawg rau ntawm no na. Taj Xeem Zam Xyooj tsev nyob ncaj qhov no ntag na kwv tij neej tsa. Hla ntawm Taj Xeem Zam Xyooj lawv nyob ntawm no hla lub me nyuam kwj ha qhov no los mus rau sab tim no. Yog hla los mus rau tim Nais Npab Ntsuab Vaj Yaj nyob lawm na, sab peb pom tim no. Es lub pov roob ntawm no yog ntawm Nais Npab Ntsuab Vaj lawv nyob, lawv kuj nyob ua ib sab zos ib koog tsev nyob rau lub pov roob peb tab tom pom ntsia ntsoov ntawm no thiab. Ntawm no ntag na, ntawm Ntsuab Vaj nyob na. Lawv nyob ib koog tsev rau lub dawm ntawm no li peb pom qhov ntawm no na. Nyob zoo txog cov tub cov kiv thiab cov niam cov txiv los yog cov xeeb leej xeeb ntxwv thiab cov tij cov viv sawv daws los yog cov kwv txhua txhua tus, los yog ib tsoom phooj ywg uas peb tau sib ntsib thiab sib paub los yog peb tau nyob ua ke, es nce toj nqis hav nyob rau ntawm lub zos Huaib Diaj no, es peb tau ncig mus los. Zaum no kuv xav tias zaum no yuav tuaj ntsib nej raws li daim hauv daim movie no ib pliag, raws li peb txoj kev npau suav uas yav dhau los lawm. Hnub no kuv hais rau nej hais tias kuv yuav los tsuab zaj raj nyob rau ntawm qub zog Huaib Diaj. Ntawm no yog ntawm lub, thaum yog ntawm lub tshav pob uas lub zos Huaib Diaj. Hais rau nej sawv daws hais tias kom nej pom nim no peb cov nyob rau tom qab, peb khwv noj khwv haus peb laus lawm na, tiam sis kom nej pom hais tias peb tseem noj qab nyob zoo nyob txhij nyob txhua, tseem nyob qub teb qub chaw, nyob qub zej zog li yav neej dhau los lawm thiab. Es hais rau nej tsoom tub tsoom kiv tsoom me tub me nyuam sawv daws, yog nej leej twg hmov thiab tshua txog ho sau ntaub sau ntawv los xyuas kuv na, thiab txhua txhua tus cov phooj ywg uas tsis hais leej twg uas cov peb tau sib ntsib sib pom thiab sib paub dua los uas peb tau nim no noj ua ke nyob ua ke dua los lawm txhua txhua tus. Ntawm no kuv yuav tshuab ib zaj raj nim no raws li peb txoj kev thaum peb nyob ntawm lub zos Huaib Diaj ntawm no na. Zoo siab ntau uas peb sib ntsib li no. Hais rau nej, peb nyob rau Los Tsuas teb, peb txoj kev khwv noj khwv haus yog ib txoj kev txom nyem hais rau cov tub cov kiv txhua txhua tus na. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau. Peb los ntsib Yeeb Muas, li no xwb niam txiv kwv tij neej tsa, yog thaum peb hnov lub suab raj ntawm no xaus nkaus lawm, ntshe peb yuav kho siab zim rov qab nco txog lub neej nyob rau lub looj pas dej tauv ntawm no, lossis yog cov nkauj cov nraug uas sawv daws tau ua nkauj ua nraug nyob rau ntawm lub nroog ntawm no khiav tawm ntawm no mus lawm. Nej yuav rov qab nco ib qho dhau ib qho, yuav nco txoj kev nkauj kev nraug tus phooj ywg uas nej tau tham tiam sis tsis tau yuav es nej plam ib lub neej uas tu tu siab thiab kho kho siab nco ntsoov los txog niaj hnub niam no kwv tij neej tsa. Thaum peb tuaj txog rau hauv lub zos Huab Dwaj ntawm no, peb tab tom pom uas Ntsuab Vaj Yaj lawv tab tom coj cov poj niam me nyuam no muab tus dej Huab Dwaj ntawm no cais ntses xws li peb pom ntawm no. Txog ntawm no tus dej ncau ua ob ceg los mus rau sab nram pas dej tauv lawm, yog li lawv muab ces no tauv li peb pom no, es tso dej los rau sab loj tom no ces yuav ntes ntses nyob rau sab kwj ha me hauv no na. Sab no yog sab lawv muab cais tu ntawd yuav txhom ntses nyob rau hauv no. Cov ntses nyob hauv no yog cov ntses uas nce nram lub pas dej tauv tuaj xwb cov ntses no. Yog li ib pliag no peb yuav xyuas lawv txhom ntses nyob rau tus kwj deg no saib puas ho yuav muaj ntses ntau npaum li cas nyob rau hauv lub me nyuam kwj ha los yog tus me nyuam kwj deg ntawm no na. Tus me nyuam ntawm no tab tom xuas xuas ntses na. Nws twb txhom lawm ib tug tuav rau ntawm nws sab tes li peb pom no lawm. Tus pem no los tab tom xuas pem no tas zog thiab na. Tam sim no dej tseem loj, dej tsis tau tu zoo, dej tsis tau nqhuab, yog li ntawd tsis tshua tau pom ntses heev es xuas txhom ntses muaj ntsis nyuaj li peb pom no. Txhom lawm ib tug muab ua dim thiab na hauv no na. Rov qab xuas dua saib puas laib lawm. Tus no txhom lawm ib co muab ntim nyob rau hauv hnab ris no li no lawm na. Peb yuav txhom ntses ua ntu zus li no raws tus kwj deg no nqis hav mus rau puag nram pas dej tauv lawm na kwv tij neej tsa. Ces dej no cais tau ib ce dej nqhuab deb kawg thiab, ib yam li peb pom ntawm no ua ntu zus no nqis hav rau puag nram ntug pas dej tauv nram no lawm na. Me nyuam ntses dhia zom zaws no tuaj na. Dhia los rau hauv no na cov nyuam ntses na. Ntses dhia zom zaws dawb vog na. Kub siab kawg nkaus na, yog txoj kev cais ntses txhom ntses mas. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tag kis no sawv ntxov peb mus xyuas lawv cuab moo nyob rau ntawm lub zos Huab Dwaj ntawm no saib tam sim no cuab ntses mag li cas lawm na. Peb lub nkoj khiav yeeb no yog tab tom yuav mus xyuas lawv suav moo saib puas yuav mag ntses li cas. Li peb pom ntawm no, lawv tab tom suav moo lub sij hawm thaum sawv ntxov nyob rau ntawm lub qab zog Huab Dwaj ntawm no na kwv tij neej tsa. Lub sij hawm tam sim no ntses nce tsis tshua tau heev, yog li ntawd dej los tseem me thiab, lawv laim moo ntau xwb, lawv tsis tshua cuab ntses heev. Cov cuab yog cov tsawg tshaj cov lawv laim moo na. Cia suav lub moo no mus saib puas yuav mag ntses li cas na. Yav ob peb hnub yav nram ntej dhau los lawv hais tias kuj mag kawg, tiam sis los rau ob peb hnub no zoo li ho tsis mag heev lawm no na kwv tij neej tsa na. Yav ntuj thaum ub nyob rau ntawm tej hav dej peb pom ntawm no poj ntoo dub vog, cuab ntses mag tas zog na. Yog suav ib lub moo zoo li peb pom lawv suav lub ntawm no, ces ntses yeej dai dawb vog xwb, tiam sis tam sim no cov neeg coob heev lawm, kev nrhiav ntses nyob rau hauv no lawv ua puas tsav kaum yam nrhiav, lawv nrhiav txhua lub caij lub nyoog, yog li ntawd ua rau cov ntses hauv no tsawg heev lawm. Yog li cuab thiaj li tsis mag heev lawm nawb kwv tij neej tsa. Lub no tsis mag na. Ntawm no lawv ho los suav lub thib ob lawm, peb ho saib saib puas mag na. Lub no yog mag lawm ib tug li peb pom ntawm no lawm ntag na. Cov ntses uas lawv cuab mag rau lub sij hawm tam sim no yog cov pas xab kas xwb na ntawm no na. Ntawm no mag lawm ib tug nyob rau ntawm no lawm thiab. Lub sij hawm no lawv cuab moo nyob rau ntawm no neeg tsis coob heev lawm, vim rau qhov tias tam sim no nyob rau sab hauv dej no dej pib ceev lawm, yog li ntawd cov neeg laim moo coob tshaj cov cuab ntses lawm. Thaum peb pom dheev lawv cuab moo thiab cuab ntses zoo li no, peb yuav rov qab nco txog lub qub neej thaum ub peb nyob rau lub teb chaws Huab Dwaj Paj Cab ntawm no, peb kev nrhiav noj nrhiav haus cuab ntses es nkoj tav dub vog nyob rau hauv tej hav dej no, hnov tej me suab nkoj cav khiav nrov vig vwg qab dej hauv dej, kwv tij neej tsa kho siab zim xwb na. Peb yuav xav ib ntus dhau ib ntus zuj zus, lub neej nyob rau hauv lub hav dej ntawm no, peb yuav nco ib tug dhau ib tug peb tej neeg uas peb nyob ua ke rau lub zos no, lossis yog peb tej kev nkauj kev nraug peb nyob hauv no. Yog xav ua ntu zus los kho siab kawg nkaus kwv tij neej tsa. Tam sim no peb tej qub neeg uas thaum ub peb ib txwm nyob nrhiav noj nrhiav haus ua ke hauv no dua twg tag lawm kwv tij neej tsa. Tag kis no cov moo tsis mag kiag na, zoo li peb pom ntawm no na. Ib tug no cuab los lawv tsis cuab moo ntau li thaum ub lawm, ib tug neeg lawv cuab txog li peb plaub lub moo xwb. Yog li ntawd, ib tag kis no yog tsis mag li tag kis no ces tsuas tau thaj tsam li ib leeg no tsuas tau li ib lus ob lus ntawd xwb, tsis zoo li thaum ub peb cuab ib lub moo no dai dawb vog. Es peb suav ib tag kis no ces peb tau tshaj qab nkog dawb paug, qhov no tsis muaj lawm nawb kwv tij neej tsa. Ob tug poj niam peb pom phaib phaib nkoj ntawm no, yog nkawd tuaj yuav ntses ntawm lub nkoj pog tag peb twb pom cov pas xab kas thiab pas lij phaib ntawd dhau los mus lawm. Lawv yuav coj mus noj tshais sawv ntxov no na. Ho lub nkoj me sab tom no los tab tom pib suav ib lub moo me thiab. Lub moo nkawd suav ntawm no yog moo ob cuab me nyuam ntses noj thiab xwb. Mag lawm ib tug li peb pom ntawm no lawm na. Zoo li ob tug ntawm no lub moo ho mag zog ob tug pog tag peb pom dhau los mus lawm. Twb laib peb tug rau tus nkawd daws daws tam sim no lawm na lub no na. Ces sim ho suav mus txog qhov kawg saib ho mag npaum li cas. Yav ntuj thaum ub peb nyob rau lub looj Huab Dwaj Paj Cab ntawm no, yog cuab cov moo me li peb pom no mas moo yeej ntswj ua tw npua tag kauv ua tej thooj xwb. Tiam sis tam sim no kuj tsis mag heev npaum li thaum ub lawm thiab, tiam sis kuj tseem cuab tau noj li peb pom ob tug kwv tij neej tsa Hmoob tseem suav suav ntawm no na. Zoo li lub moo me no kuj mag kawg nkaus, nws kuj daws tsis so li thiab. No yog lub nkoj uas peb pom suav suav moo nrad los ntag ntawm no na.